Kawasan teduh dan jalanan berliku di Ciater Subang ternyata menyimpan legenda misteri. Legenda itu bernama Tanjakan Emen. Jamak diketahui, kawasan ini sering memakan korban kecelakaan. Kabarnya, ada sosok gaib bernama Emen yang mengganggu jalanan. Siapa Emen sebenarnya sudah terkubur menjadi misteri. Yang pasti, pengguna jalan punya tradisi membunyikan klakson atau melempar rokok untuk menghormati sosok Emen ini. Pemirsa, Tanjakan Emen yang terletak di Desa Ciater Subang memiliki banyak cerita gaib. Di jalanan ini sering sekali terjadinya kecelakaan, bahkan adanya penampakan yang sering dilihat para pengguna jalan. Ini Assalamualaikum Bapak, selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, kalau saya boleh tahu nih Pak, ini Tanjakan Emen itu kenapa bisa namanya seperti itu Pak? Cerita awalnya Tanjakan Emen itu pada tahun 1969, kendaraan itu cuman ada bis bunga namanya. Bahwa yang namanya Emen itu kendek bis itu. Kenapa kendek itu Pak? Kendek itu waktu kendaraannya di atas sana mogok, remnya jebol. Akhirnya mau mengganjal bis tersebut, Pak Emen itu ya terseret sama bis sehingga meninggal dunia. Jadi mulai saat itu namanya diberi nama Tanjakan Emen? Iya, dikarenakan yang awal kecelakaan itu Pak Emen. Itu Bapak sendiri melihat kejadian itu? Nonton. Bapak melihat sendiri? Iya. Dan setelah itu katanya banyak sekali Pak kejadian kecelakaan di tempat ini, benar Pak? Betul, betul. Dikarenakan ya banyak selain daripada itu penampakan. Kadang-kadang ikut mendampingi supir sehingga kendaraan itu berat. Yang mungkin tidak seimbang dengan goibnya itu sengaja untuk mencelakakan yang di dalam kendaraan itu. Dan Pak, kabar ini yang terakhir meninggal itu kejadian kecelakaan kapan Pak? 2012. Waktu ada turis, ya, turis asing di sini bis, ya tergelincir, ya banyak juga korbannya. Gitu. Iya. Ya, terima kasih banyak Pak Derajat atas penjelasannya. Iya. Assalamualaikum Kang Hari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Kang Hari, menurut Kang Hari ini energi di tempat ini bagaimana Kang? Menurut Akang, pendeteksian dari tadi ya, energisnya memang powernya itu lebih kuat sekali. Karena kuat, karena banyak yang disebutkan mitos di sini, penampakan ya. Dengan banyak mitos itu kita ungkit fenomena yang ada di sini. Iya. Setelah kita ungkit fenomena, kita adakan itu secara minimalisasi itu. Iya. Terus Kang Hari bisa membantu saya untuk merasakan energi di tempat ini Kang? Insya Allah. Ya, silakan Kang. Ya, pejamkan mata Mbak, biarkan. Dalam hati minta dilihatkan. Nah, gimana yang dirasakan? Ya Kang. Awalnya saya rasakan tuh seperti ada apa ya, kecil sedikit setrum kecil di tangan. Cuman tambah kelama di tengah-tengah tangan saya itu seperti kayak ada magnet yang menarik dan agak sedikit rasa hangat. Itu Kang. Itu apa Kang? Itu namanya Mbak disebutnya energi blower ya. Energi untuk mendeteksi hal-hal yang ada di sekitar kita. Contoh bisa mendeteksi makhluk halus gitu ya. Itu bisa dirasakan kalau misalkan ada makhluk halus itu akan reaksi seluruh badan kita karena segerakan getaran gitu. Waktunya menggali informasi lewat mediumisasi. Kenapa memang Anda tidak suka dengan kedatangan kami di sini? Asal Anda dari mana? Iya, asal Anda dari mana memangnya? Tapi awal saya ingin tahu dulu Anda punya nama atau sebutan, julukan? Memang penting ini saja. Enggak, saya hanya ingin tahu. Kalau begitu sosok Anda ini seperti apa? Aing ada beda bisa nyeliwuri segala rupa. Anda sering melihat kejadian-kejadian di tempat ini? Ya sebangsa kecil kalau bapisan. Banyak. Itu apakah benar ada sangkut pautnya dengan bangsa Anda? Ya aing mah ukur nying sieuna ukur ka bangsa manusia. Anda menakutinya dengan cara seperti apa? Ya rupa-rupa. Seperti apa contohnya? Aing mah lupakeun
Aduh dikasihan ku jelema bangsa mau atau aku mah. Terus setelah Anda menampakkan diri, apa yang terjadi kepada orang-orang itu? Ya eta mah kumaha anu ieu na imana. Kenapa emang imannya? Namun sakira-kira eta mun manusana ipis imana nya kaula mah diganggu we kitu. Oh, jadi Anda bisa mengetahui mana orangnya? Nya bisa tuh. Dari mana kelihatannya? Nya beda. Beda apanya? Kerteg hatena kaku kalagen kabisa katampo jeung karasa. Apa rasanya? Panas lamun anu loba iman mah. Tah, lamun anu sok kumaha wae anu teu kuat teh, anjeun anu kuat sok ngaganggu ti kam jaman kumaha wae. Iya. Di antarana lamun zaman sok Cina. Oh sok mabok. Tuh di ditu ge loba. Nya eta mah lamun ngalakukeun kitu meureun jadi balad kaula eta mah. Sok sanajan wujud jelema da anggar kalakuan nama setan gitu. Anda tahu asal mulanya dahulu memang benar ada kecelakaan sehingga diberi nama Emen. Si Emen. Kenapa? Anda kenal? Nya awalnya wau atuh eta mah da balad kaula eta mah. Mana eta mah ti golongan manusia. Apakah yang nama Emen itu sering mengganggu juga manusia yang suka jalan di sini? Paling saya kunyaksian. Lamun kalau nggak ganggu sok diajakan. Nah, emen eta teh kan bangsa manusia. Tah, ieu anjeun bangsa makhluk jin. Iya. Nya, nah bisa menyatu jin jeung manusia. Ya bisa tuh. Gimana? Da kuring mah bisa ngasupan jelema anu kurang imana. Tapi Emen itu kan seseorang yang sudah meninggal. Maksud Anda kenapa dia bisa jadi teman Anda, bisa ada di sini? Eta mah sabangsa nafsuna. Nafsu amarahna anu teu kabawa ke alam kubur. Maksud Anda dendam? Tiba-tiba datang makhluk secara bersamaan. Allah Akbar, Allah Akbar. Apa yang terjadi? Tetap di dua dunia. Memangnya bisa demi Allah Akbar, Allah Akbar. Beberapa makhluk datang bersamaan. Pemirsa, tiba-tiba banyak sekali mediator yang tidak sadarkan diri dan Kang Hari mencoba menetralkan suasana. Musik di tempat aing. Lain rek musik tempat Ya, tujuan kami ke sini ingin mengetahui cerita kebenaran yang sering terjadi di Tanjakan Emen ini. Lalu saya boleh tahu, Anda tahu cerita asal mula kenapa tempat ini diberi nama Tanjakan Emen? Keur harita nu ngaranna jelema eta keur aya dina mobil ku kaula didudut supaya aya batur jang kaula di dieu. Memangnya Anda tidak punya teman dari bangsa Anda? Loba ngan kaula yang nyesatkeun umat manusia. Ulah nyesatkeun sifat makhluk jin jeung manusia ku Allah diciptakeun teh lain jang nyesatkeun. Tapi jang ibadah ka Allah. Nanyan siap. Siap apa? Ngaislamkan kaula. Siap. Da kaula nu ngajarkeun nu ngadidik. Kenapa Anda tertarik untuk memeluk agama Islam? Saestuna kaula ge geus embung. Ngan kaula bingung deuk ka saha kaula. Saya boleh tahu nama Anda siapa? Kaulan disebut Mbak Jamrong. Terus tentang yang Anda bilang Anda ikut campur dalam kejadian saat Emen tertabrak, setelah itu apakah Anda terus mengganggu manusia? Kaulah jadi loba batur di dia. Jadi kecelakaan di tempat ini semua gara-gara Anda, benar? Cara Anda seperti apa sih? Kaulah dipoekeun panempoan anak. Terus? Lamun eta manusia inget kadat ilahi robina. Tangtu eta manusia moal poekeun ku dirina sorangan. Nah, geuning anjeun teh nyaho jati. Pan kaulah hayang
nu ngajarkeun kaula bener. Karena ya syarat kukula dididik, anjeun dididik kukula, tapi anjeun kudu isap sadar ulah sekali taubatan nang suaka Allah Subhanahu wa taala. Janji kaula teu siga janji manusia. Janji manusia nu loba linyok jeung bohong. Pagaweana ngasaukur bohong. Ayeuna heueuh isukan teu. Ngan kaula rek nanya deui sabenerna tujuan araranjeun kabeh di dieu rek naon? Ngasaukur hayang nyaho mitos anu beredar di masyarakat jeung hayang nyaho sok loba nu tabrakan, tah saha nu sok ngaganggu di tempat. Apakah itu murni salah manusia apa benar ada campur tangan dari sebangsaan? Jadi di dieu manusia anu teu kuat imana, manusia anu tukang sapopoena maksiat tangtu tong boroning inget ka pangeranna ka dirina oge geus bohong. Siapa marana di dia? Satu lagi datang makhluk tak diundang. Bu Anda, Tempat di dia. apa bisa suruh teman Anda pulang dulu? Aing mau wae aing. Di dia teh cing atuh. Hayang teh ngaliwat teh ngalungkeun rokok atau laksonan ka aing teh. Kenapa? Kenapa harus melemparkan rokok? Cirining eta hargaan ka aing. Terus memang apa manfaat rokok itu buat Anda? Aing ngarokok. Memangnya makhluk jin pun bisa merokok? Aing mulai makhluk. Lalu Anda siapa? Sekarang jeung kabeh aing mah. Oh, Anda yang disebut-sebut dengan MN itu? Bukan? Aing. Yang benar. Jelema anu geus maot teu bisa asup deui ka sifat jelema deui. Setiap manusia yang sudah meninggal dunia itu tidak bisa kembali lagi ke alam dunia kecuali masta'ina fil jinni, kecuali jin korinnya yang memitnah. Gitu. Aina kieu. Kaula menta ka anjeun. Pangsampurnakeun. Sok ke kusim kuring sempurnakeun. Ngan hayang nyaho kusim kuring ngungkit kabeh nu aya di jalan seperti jaman maot. Nya anu tabrakan eta teh kalakuan jelema atau diganggu ku makhluk halus. Aina kieu. Da pagawean jin, meureun anjeun geus leuwih nyaho. Ya. Sahade-hadena jin pangbadagongnan di alam dunia. Pagawean jin tukang ngabohong. Nu saestuna eta geus kodratna. Lamun manusia bisa dipaehan salain ku mahana, tangtu mahana eleh ku ciptaanna. Anjeun ngarti kan manusia. Manut kana saja dening rasa. Eta rasa pangeran bisa dirasakeun ku hatena. Jadi sebenarnya kecelakaan di sini tuh kodrat takdir manusia atau memang? Aina kieu kaula rek nanya ka araranjeun. Lamun pipaehan manusia bisa diganggu, bisa dipaehan ku ciptaanana, mana atuh pangeran teh di mana atuh? Jadi eta kasalahan anu utama nama pipaeheuna manusia di dieu geus kodratna zat ilahi robbi. Kan aya pelantara sok loba nu tabrakan pelantaran sareng geus kodrat ya Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu mah hanyakeun aya gangguan teu ti bangsa makhluk anjeun. Aya. Ada. Jadi manusia oge kan sok loba nu heureuy. Tah di bangsa goib oge sok loba nu ngahayang ngaheurian manusia. Tapi kan bercandaan bangsa Andanya merugikan banget untuk manusia karena jadi manusia kecelakaan. Pan judulna oge bangsa jin mah bodoh, bangsa jin mah bardego. Hese kecuali bisa ditaklukkeun. Pah ngan kaula rek nagih janji anjeun. Lagi-lagi, beberapa orang kehilangan kendali. Cece. Cece. Bisa tiba-tiba mediator ini semua pun
dimasuki lagi oleh gaib. Saya kurang tahu ada apa, cuma seperti mereka tidak suka dengan kehadiran kami. Anjun, wani sumpah. Sumpah apa? Sumpah apa? Ngajak kaula. Tuturkan kula. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teu aya deui pangeran Teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan anu wajib diibadahan angin Allah Subhanahu wa taala. Angin Allah Subhanahu wa taala. Angin Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. Utusan Allah. Tah dengekeun ku anjeun makhluk jin. Di mana sebangsaning makhluk jin diciptakeun ku Allah teh sok gerak araranjeun ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, ibadah anu khusyuk jeung ibadah anu bener-bener anjeun nyaeta syarat-syarat Islam laksanakeun ku anjeun. Kaula rek mere piujang. Apa? Sangkan teu loba kacilakaan di patempatan ini. Ku anjeun derajak sahawai anu ridho gerak eling gerak salametkeun ieu patempatan. Kaula geus moal rek ngaganggu deui. Kenapa nggak Anda coba supaya teman-teman Anda juga tidak mengganggu? Kaula pan rek diajar ka anjeun. Kaula rek ngajarkeun kareng-rengan kaula kumaha lamun kaula di dieu. Sok ayeuna mah geus nya diislamkeun geus ku kula. Ayeuna mah tinggal anjeun sok ayeuna mah geus tinggal anjeun ka alam anjeun deui. Wal anna piruhi wa ana pil jinni wa ana pil gaibi wa saratu ilal jannata bil anna fi kuntum shadatul karim. Allahu akbar. Tak disangka masih ada makhluk datang menyambang. Kenapa Anda tiba-tiba datang lalu menangis? Tetap di Dua Dunia. Anjeun teu bisa nempo ka kaula sa. Saya boleh tahu kenapa Anda tiba-tiba datang lalu menangis? Kaula nyeri hati. Sakit hati kenapa? Kaula ketembelahanku bangsa manusia roba. Difitnahin tuh seperti apa? Kaula hati nu disebutkan abang ementena. Bisa Anda ceritakan bagaimana dahulu kejadian? Masa zaman baheula tahun genap 8. Memang benar kaula kecelakaan. Terus? Kaula parung. Poek pisan pangbalikan. Maksudnya Anda pengen jadi... Nafsu kaula tersampurna ke bawah ke alam kubur. Aya hiji nafsu anu can ka bawah. Apa itu nafsunya? Nafsu naon amarah? Tak benar pisan. Sawiyah mutmainah nu mana? Amarah. Kenapa? Sabar. Kenapa Anda punya amarah? Sakit celak darah. Anu keteka sebut bisa ngawujud kemarahan kaula nu aslina.
ka anjeunnya pangbukakeun kelawan kaula. Asa poekeun pisan cicing di dieu teh. Manusia mangsa ukur marita ka kaula. Padahal anu parae di dieu. Anu tabrakan juga mah eta mah kodrat karoda kodrat Allah Subhanahu wa taala. Kaula mah teh ikut campur. Nah, bisa nemuluhkeun ka kaula. Tapi dengan kabar orang lewat sini harus membunyikan klakson lalu melempar rokok, itu benar? Apa? Itu malah ti bangsa kaula. Jadi Anda sendiri tidak meminta rokok, tidak meminta dibunyikan klakson? Untung, nah itu mah bangsa jin anu jarahan. Nafsu nyaeta alabatan amarah sifat manusia kabawa maut. Nyaeta kaasupkeun nyiliwuri disebutkeun jin korin anu mitnah eyang emen kitu meureunnya. Da manusia mah geus maot mah moal bisa balik di kalam dunya. Iwalti lata inna fil korini wasalatun nasyara iwalti jin korina anu mitnah. Jadi eyang emen gitu. Jadi Anda ini bukan rohnya Emen kan ya? Emang rohna dan nafsuna, nafsu amarahna. Eta jin korina teh ya. Malaikatu ya anna talkuntum ya salamun ar-rahmatul karim. Inna fil ya salamu alaika inna ruh anta fil jannah tabikuntum sadiqul karim. Allahumma salamu alaikum ala tasyikum rahmatul jannah anna fil al-maghfir lahu warhamhu wa fi wa'fu anhu Allahu ta'ala binubahu rahmatul karim wa anna tasyikum wa anna. Saatnya mediator sadar. Kang Hari, apa hikmah yang bisa kita dapatkan? Hikmah yang kita dapatkan tadi ya seperti yang mengakukan Mbah Jamrong, ya, Pak Emen gitu yang mengakukan itu semata-mata hanyalah daya tipu makhluk jin tersebut. Sebenarnya itu kecelakaan seperti tempat ini ya, tanjakan Emen ini hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala karena manusia ada kodrat irodatnya, ada takdirnya ya dari Allah Subhanahu wa taala, seperti contoh meninggalnya manusia. Ada manusia yang meninggal dunia seperti misalkan lagi ngaji dia tiba-tiba meninggal dunia, lagi sholat meninggal dunia, lagi kita misal jalan mengendarai mobil tiba-tiba meninggal dunia. Nah itulah kodrat irodah dari Allah Subhanahu wa taala. Terus Kang, tadi kan kita dapat mediator yang mengaku sebagai Kang Emen dan dia bilang bahwa amarahnya masih tertinggal di dunia. Apakah memang dalam Islam ada hal seperti itu, Kang? Nah, misal contoh seperti gini, Mbak. Orang meninggal dunia ya. Orang meninggal dunia tersebut lagi keadaan dia mabuk misalkan, lagi jinah. Nah itu yang disebutkan ula sataratul masyakam ahadana, di mana orang keadaan meninggal dunia, keadaan dia lagi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dipitnah, Mbak. Maka akan datanglah sifat jin korin itu, Mbak, yang memitnah dia. Semakin dia dipitnah, semakin dia disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi selama ini itu korin bukan hantu ya, Kang? Bukan. Ya? Kalau bahasa dalam agama itu jin korin ya. Ya. Karena setiap manusia itu ada jin korinnya. Ya. Aina kieu kaulah nanya karan. Lamun pipaehan manusia bisa diganggu, bisa dipaehan ku ciptaanana, mana atuh pangeran teh di mana atuh. Jadi eta kasalahan anu utama nama pipaehan manusia di dieu geus kodratna zat ilahi rabbi